ለእናንተ ይሁን። ውድ ቤተሰቦቼ እንደምን አላችሁ? እንደምን ቆያችሁ? ሁሉ ሰላም፣ ሁሉ መልካም። ፈጣሪ ስም የተመሰገነ ይሁን። እኔ ጋር ሁሉም ሰላም ነው፣ ሁሉ መልካም ነው። ጌታ ስም ይባረክ። አላችሁ ውዶቼ፣ አላችሁ ካላችሁ አለው በሉ። እንግዲህ ዛሬ ይዤ የመጣሁት ምን መሰላችሁ? እነ የሺና ብሩክ ተገናኝቶ የሺ ብሩክን ጠርታ ክስ ወረቀት አምጥታ ለባርች እንሰጥ ትፈልግ ነበር። ከዛም ብሩክ ደግሞ አይ እኔ አልቀበልም፣ እንደ እህት እኔ የምመክረው ምክር አለ። አሁን ይሄ ልጅ የቢኒም ይሁን የባርች ይሁን አይታወቅም። አንቺ ከወለሽ በኋላ ድህን ምርመራ ይደረጋል። ከዛ በኋላ የማን ልጅ እንደሆነ ይታወቃል ብሎ እየመከረ ነው። እሷ ግን እኔ ብቻዬ ነኝ፣ ቤት ውስጥ ማንም የለም፣ የሚበላው የሚጠጣውን ነገር ምንም የለም፣ ተቸግሬ ነው ያለሁት። እኔ ምን ሆኜ እንዴት ሆኜ ነው? ከዛም በእርግዝና ሰዓቱ ይሄ በጣም እያመመኝ ሰዓቱ ገና ስለሆነ በጣም እያመመኝ ነው፣ ብቻዬ ነኝ፣ ማንም አጠገብ የለም፣ ባናት ባናት ብላ እያለመነች ናት። እና ይሄ ሁሉ ነገሩ የሚያበላሸው ማን ነው? ይሄ ቢኒያም የሚባል ልጅ ነው። ልጁ የኔ ነው ብሎ ወዲህ ወዲያ ደውሎ ለልጆች ጥሩ ነገር እንደሰራ በሰርግ እንዳገባ እንደ ሚስት በክብር ያገባ ሴት ሚስት አስመስሎ እያወራ ነው። ማበላሸው እሱ ነው እና እንደመሆኑ ጥሩ አይደለም እና ለየሺ እኔም የምለው በእኔ በኩል እኔ የምለው ቃል ምንድን ነው? አሁን ከዚህ በፊት አንቺ ከቤኔም በፊትም ይሁን በኋላም ይሁን ከባርቺም በፊትም ይሁን በኋላም ይሁን አንቺ ራስሽ ታውቂያለሽ። ቀደም ብለሽ ከማ ጋር እንደተገናኘሽ ማንም የሚያውቅ ነገር የለም፣ የሚያውቅ ሰው የለም። አንቺ ታውቂያለሽ። ደግሞ አንቺ ባርች ያውቃል ትያለሽ። የማያውቅ ባርች ለምን ይሸሻል? ልጅ ከተረገዘ በኋላ ይሄ ጥላቻ ሰበብ ቢሆንም እንደዚህ እሱ መሸሽ የለበትም። ለምን ይሸሻል እሱ? እና አሁን በሁለቱ በኩል አንቺ አንዴ ከባርች ጋር ስትጣይ ወደ ቢኒ ጋር ትሄጃለሽ፣ ቢኒ ጋር ስትጣይ ወደ ባርች ጋር ትመጪያለሽ። አሁን ከማ እንደሆነ አይታወቅም። ብሩክ እያለ ነው። ከማ እንደሆነ አይታወቅም። ስለዚህ አንቺ እስከምትወልጂ ድረስ ጠብቂ። በኋላ የማን ልጅ እንደሆነ በዲኤንኤ ምርመራ ይደረጋል፣ ይታወቃል። በራሱ ይወጣል። አባቱ ማን እንደሆነ በራሱ ይወጣል። ጠብቂ እያለ ነው። እሷ ግን በምን በልቼ እንዴት ሆኜ ምን ጠጥቼ ምን በልቼ ነው የሚኖረው? ከዛ የሆነ አዲስ ፍቅረኛዋ ቢሮ መታ ከቤት ውጪ ምናምን ምናምን ብላ መናጭቃ እንደዚህ አርጋ ነው ሄደችው። ምን አይነት ጉድ ነው ምናምን ብላ በጣም አሳዘነችው። ያው እንግዲህ የመጀመሪያ እርግዝና በጣም ከባድ ነው። ያው ያየ ሰው ያውቃል። ትንሽ እንክብካቤ ያስፈልጋል። በጣም አሳሳቢ ነገር ነው። በጣም መጥፎ ጊዜ ነው። እሱም እናውቃለን። ግን ይሄ ሁሉ ስህተቱ ምንድነው? የሺ ያንቺ ነው። አንቺ አሁን ወደ ባርቺ ጋር ከተጣላሽ ቀጥታ ወደ መሲ ቤት ከተጣላሽ ወይ ቀጥታ ወደ ገጠር ወይ እንደውም ላንቺ እሺ የሚበላው የሚጠጣው አሁን አንቺ ትሰሪያለሽ አይደለም? ይሄን ዩቱብ ትጠቀሚያለሽ አይደለም? ምንም ብር የለሽም። ላንቺ ቀለብ የሚሆን ላንቺ መጠጥ ለመብላት የሚሆን ብር ምንም የለሽም፣ ምንም የለሽም። ታዲያ ለምን ትሰሪያለሽ? እዚህ መተሽ ሚዲያ ወጥተሽ ዩቱብ ለምን ትሰሪያለሽ? ማትጠቀሚ ከሆነ ብር ማታገኝ ከሆነ ለምን ትሰሪያለሽ? እዛ ትሄጃለሽ፣ እዚህ ትሄጃለሽ፣ እዛም ከማንም ጋር ትሰሪያለሽ። ግን ላንቺ አሁን በዚህ ሰዓት ምበላው የሚጠጣው ነገር አጥተሽ እንዴት ትኖሪያለሽ? ታዲያ ዩቱብ ለምን ትሰሪያለሽ? ማትጠቀሚ ከሆነ በዚህ ሰዓት በመጥፎ ሰዓት ላንቺ የማይጠቅም ከሆነ ለምን ትሰሪያለሽ? Istti naatoo intte pirddite tuma. Ha yuutuubiya oottawusu gidakkee? Baarichoorakka oottaasu. Yaa naatuura ha naatuurakka oottawusu. Baagankka chaayinaaliyan oottawusu gidakkee? Yuutuubee qanxxees. Haha. Miyoobay uyiyoobay baynnasan yaanennasan yaanennasan asi woygii hegaa? Asi hegaa ekkenna. Hegee pokko gidennee? Ne miyoobay uyiyoobay baa ha saatiyan yaagin asi nena woygii? Hegee asaa taazzabissees. Hegaadan hanana koshshenna, hegaadan gaana koshshenna yeshin. Dammo wontta Buruku wontta woygide? Neeni hegaa na'i yeletti simmobare diinniya mirmaraa oottanaashin na'ay Biniyaamaagaa gaada, yaatada Biniyaamappe maashsha nena qallabishsho yaagees. Hegeekka nagara. Buruk, hegeekka iita. Hegeekka iita zore ta bagga gidikko. Ayssi giikko, a ha hanenna Biniyaamakko biyoogaappe, ha hanennaba yaanne haanne ontiniyoogaappe, ayssi ha na'ay immido keetten uttada baaro yuutuubee chaynaliyu ayssi oottekkee? Oottada ippe ayssi xaqqamettekkee? Ay tana hagee chaynalee xaqqamettenna, xaqqamenna, miyoobaykka uyiyoobaykka taassi baa giikko, ayssi gaxariyaa beekkee? Ixxis giikko, ayssi guutta keettaa karayettada ba karayetto keettan deekkee? Haha, tawu yaa biyoosi baa, haa yiyoosi baa, beetesebee yaanis, aayee michchiya yaanawusu, siqqaa yaanawusu. No! Hegaa histtiriya ekkanawu zarazzaray. Haha. Tawu guwaddanya issiniya na'iya diyara woygay, iyyo aawaa ishaayyo guuttaa himemiya miqinaatiyan gedee guuttaa kixxiis, yaatidi oottin hegaa na'ay asa bolli iita elettees. Iita elettees. Yaatidi oottin ha ta guwaddanya na'iya woygay, he na'ay elexxidi elexxidi aguwa ixxikko, gabiree kixa erii yaagoosu. Hinni mala. Ha'i ne meto oonee eriyay? Ne ha'i na'i baarichiigaa gaasa. Hinkkoy qassi biyagawu yiyagawu dawalidi na'ay taagaa yeesha waanaydda de'ees. Baarichi qassi tabaa gidenna gees. Baarichi waanna gidi uttidi tabaa gidenna gi kareera hara maccaara yuuyees. Hagee qassi tidaariya inttega muliya baxabaxi wottidi hayqa yaagawu haagawu dawali dawalidi na'i taagaa shaaridoogee taagaa minaamin gees. Yaani yiidi ekkibeennee? Qallabennee yaatin? Silezi wontta Buruki hagaadan oottada xaqqamettashsha giidoogan ta hegaa malabaa maayettikke Buruk yiqirttaa ootta. Ta hegaa malabaa maayettikke. Ayssi giikko, iyyo ubba hinni keeni ubba kera keettaa ubba yuutuubereti hegan iira oottiya naati shiiqidi issi kera keettaa iyyo oyqqite. Oyqqidi inttenaara a yuutuubiya oottawusu dekke. Yuutuubee qanxxees denne igee inttena chaanalee aappune wode 167,000 geli uttiis sabiskiraybe qanxxees. Ayssi baagaappe hegaappekka xaqqamettekkee? Haha. Miyoobay baa uyiyoobay baa gaada hagaa miidiya kiyada haasayiyoogaappe ayssi hegaappe xaqqamettekkee? Yaatin ayssi oottay? Xaqqamennaagaa gidikko yuutuubiya ayssi oottay? Een dammo qaxxita hay barchchiro yootettikko yaanne haanne hemettiyoogaa aggane qaxxada qaxxitaa bantta soo biikko shin lo''enne? Dammo hagaa tawu biyoosay baa yiyoosay baa hiqaa yaanis gaada hagaa histtiriya haasayiyoogaappe qaxxitaa ba maayiyo ba shanxxiyo ekkada bantta soo woy ixxikko kera keettaa kera keettiyo baayyo haniya harqqeeniyo qeeri keettiyo issi kifile gidiyaaro oyqqada ba keettan uttada hegaappe dendda denddada baaro ba kifiliyan uttada ba chaynaaliya oottana danddayawusu. Xaqqamettana danddayawusu. Yuutuubee qanxxees. Haha. Daro sabiskiraybiyaara dawusu. Qanxxees yuutuubee. Chaynaaliyaara dawusu. Haha. Miidiya kiyada tawu miyoobay baa uyiyoobay baa ta yaanada ta baado keettan yaanada yaanada i he baado keettaa neeyyo naxa immidi oottin miyooba uyiyooba ne neeppe danddaya diikko lo''o gidennee? Haha. I neekko yaana gakkanaashin tana koshshees giidi neekko xiyaaqiya ekkidi shiiqana gakkanaashin yan uttada ne oosuwa oottaydda naaganaappe neessi gidde። ደግሞ የልጁ አባትነቱን እሱ ይክዳል። ስለዚህ እሱ ማመን አለበት። ለዚህ ነው ይሄንን ክስ ወረቀት ይዤ የመጣሁት እያለች ha'i i abbaate gido aggo intte eriyooba hinna. Ay woygay biinippe kasetada baaricha demmaasi. Baarichu gayttis tanaara. Yaatiyo gishshataassi tawu biiniira aybinne baawa. Nay baarichiiga. Baarichi qa ta erikke gees. Ha''i hagaa naa''aa kaadaappe hini baggan nena danddayada woy intte soo baada woy kira keettaa oyqqada ne son uttada ne chaynaaliyaa oottada xaqamettana danddayaasa. Enna ne ekeleera yootetto paydon ekeleso attumaagaa koyuwana bessenna. Ne baarishiira yootetto paydon Biiniyaamako Biiniyaamaara aqada pe'ada qassi yaada qa baarishiira sigetta qa baarichikko yaasa baarichiira aqaasa pe'aasa qa yaanaasa. Hegee aybee? O na'a gaanee giyogaadan kabbaadee? Qoppana qofan qoppiyode kabbaade tuma. Ha''i baarishi taagaa giidi ekkanawukka ha''i neeni issitoo baada Biiniira aqada pe'ada yaasa. Qay qassi guuttabay merettiyo qa aggayada hagawu yaada baarichiira aqada pe'ada baasa. Attumi maccaara aqiis giyogee hegee hachchi adaday wol''iyakko aggidi aqenna. Yaatiyo gishshataassi aybakka lo''iyaba gidenna, hegee lo''enna. Inna ha''i na'ay Buruki giyogaadan yeshi neeni waanay na'ay yelettana gakkanaashin danddaya. Ta waana danddayanee, awuppe uyanee, aappe maanee giyogaa yuutuubee neeyyo qanxxenne, qanxxiyo biri baawe. Ha yuutuubiyana gidennee ha barchchidoy de'iyogee. Qassi yuutuubee qanxxees gidennee bira. Xaqqamettikkii? Oottikkii? Ay oottay ne oosoy harabi aybee? Oottikkii? Ne mala issi naata naa''u naata nenaara ekka yaada yuutuubiya oottikkii? Yaatada nena danddaya xaqqamettikkii? Awude gakkanaashin neeni baarichoy immin maana, baarichoy immin uyana. Haaha. Macca na demminne macca na inttena dulleenne daalle xeellinnenkka isi phanqqidaagaakko aybakko i aggidi woxxi agees. Yaatiyo attuma asi aybakka ammanttiyaba gidenna. Ammanttiya attuma asi baa biittan. Silezi abbaatineti i erikke giikko ha''i ne higgiya kasasiyabay diikko higgeekka woygii na'ay yelettiyo saatiyan deenne mirmaray oosettees. Deenne mirmaray oosettiyo saatiyan aaway oonakko erettees. He saatiyan he aawu ba na'a ixxenna giidi higgee pirddobare waananee? Haniyo bidi aybikka baa. Na yaatiyo gishshataassi yesho nena danddaya. Ta ta baggaara giyogee nena danddaya gees. Na'iya qassi yaada keettaappe kiya giikko iyyoppe attin keettaappe kiyikke gaada ixxana koshshaasa. Shanxxaa oykka kiyana koshshekka. Ta nena eriyoy baa, tana wottiday a, i yiidi tana keettaappe kessanaappe attin ne tana kessanawu niyo maati baa gaanne eqqaagaasa. Enna hegaadan ootta. Enna Buruki baayyo ay paatanaa bollan de'ees giyagee intte neessi. Yaatiyo gishshawu Burukakka xaddafoppa. Hanna paatanay aadhdho minaamin giidi i oottiyo gishshawu paatana giziya akka erabbashoppa. Enna hegee hagaadan ha''i Buruki giyogaadan ootta. Taragaaggaetta. Siyadii? Enna taragaaggaetta.